ing mengkono-mengkono dzakartuhu laka keterangan mau maksudnya dalika ing mengkono-mengkono keterangan dhuwur mau taklamu mongko ngerti sapa sira alla an ing setuhune kelakuan maknane ngono la ilaha illallah ya ngene taklamu mongko ngerti sapa sira alla ilaha illallah ing setuhune kalimat la ilaha illallah iku afdhalul kalami luwih utamane kalimat. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultu wa ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Ini tadi sudah tutup ya sampai keterangan 2 tadi sudah. Artinya kalimat la ilaha illallah wis Muhammad Rasulullah ya sudah. Ya terus bahaya iki buka maneh. Artinya gitu. Iku keterangan wis kabeh ya. Nah wis demikian berarti kalian sudah paham bahwa kalimat la ilaha illallah itu adalah afdhalul kalam. Afdhalul kalam. Jadi utama-utamane kalimat. Makanya biasa disebut kalimatut thayyibah, kalimatul karomah. Nabi bersabda afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Afdalu ma utawi luwih utama-utamane barang qultu kang dawuhake sapa ingsun ana ya ingsun wan nabiyyuna lan para nabi kabeh biyen min qabli ing dalam sadurunge ingsun iku la ilaha illallah kalimat la ilaha illallah. Jadi sabda Rasul sebaik-baiknya ucapan yang aku ucapkan dan diucapkan pula oleh para nabi-nabi sebelum aku yaitu kalimat la ilaha illallah. Itu kan kalimat tauhid. Nabi mulai dari Nabi Adam sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misinya itu mengesahkan Allah melalui kalimat itu. La ilaha illallah. Ketika turun temurun dari nabi ke nabi, dari nabi ke nabi, dari rasul ke rasul. Kalimat itu la ilaha illallah. Terus maksudnya piye mbah yai kok nyampe nang ini fa'alaika nggih mongko netepono sira bi dzikriha ing dzikir kalimat la ilaha illallah ma istighdari maknaha sertane ngrentekake artine kalimat la ilaha illallah hatta tamtazija sehingga yen to campur meresap apa kalimah la ilaha illallah bilahmika kelawan daging ira wa damika lan getih ira hada wa damika lan getih ira ngono ta wis hada iki mongko pahamo sira ing iki keterangan anu. Jadi nek wis ngerti kalimat la ilaha illallah itu merupakan kalimatul ulya, kalimatul haq, ya, kalimatul afdalul kalimah, ya. Mbah Yai ngendikane netepono sira, maka perbanyaklah olehmu untuk berzikir kalimat tersebut dengan menghadirkan arti-arti yang terkandung di dalamnya. Engko dibakas naik sing kalimat lain. Sampai sekiranya kalimat dan arti yang terkandung itu bisa mendarah daging bagimu. Jadi meresap neng daging yo neng darah kalimat itu. Karena apa?
sifat 20 yang kita pelajari kemarin semuanya terkandung dalam kalimat itu. Terus wa yadkhulu lan klebu, maksudnya termasuk fil imani ing dalam iman bin nabi kelawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Opo al imanu iman bima kelawan barang jaa kang teko sapa nabi bihi kelawan goma. Jadi ngene, iki wis beda keterangan mana, beda apa konteksnya. Kalau tadi kalimat dari Allah, sekarang kepada makna Muhammad Rasulullah lagi. Jadi termasuk klebu iman kepada Nabi, yaitu mengimani terhadap apa saja yang dibawa oleh Rasul, yang disampaikan oleh Rasul kepada kita. Jadi apa saja yang dibawa dan disampaikan Rasul kepada umatnya, kita juga wajib percaya. Entah itu tentang kabar sesuatu yang belum terjadi maupun sesuatu yang akan terjadi atau yang sudah terjadi, atau sesuatu yang memang abstrak sifatnya, nggak kelihatan, kayak Nabi cerita tentang siksa neraka, nikmat swarga, pitakon munkar nakir, apa pahala dosa, kan hal-hal nggak ketok tok. Ono malaikat, ono iblis, ono setan, jin, kan sesuatu yang nggak kelihatan oleh mata kita, ya, itu kita wajib percaya, ya, wajib percaya, ya. Sekarang nek bicara tentang rukun iman, ya, rukun iman karo rukun Islam, itu pertama mesti nyangkut soal Allah. Rukun Islam kan syahadat pertama. Di sini syahadat kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kanun. Ya. Kemudian rukun iman pertama ya iman kepada Allah toh. Kedua iman kepada Rasulnya toh. Ada malaikat lah, terus Rasulnya, terus kitabnya, dan seterusnya. Ya toh. Jadi kepercayaan yang Nabi itu termasuk rukun iman. Nah, termasuk percaya neng Nabi ya percaya neng apa saja yang dibawa oleh Nabi, maksudnya dikabarkan oleh Nabi pada kita, wajib percaya itu. Kalau enggak, salah satu aja kita enggak percaya atau mungkin ragu, aku cek ragu nih istilah Isra Mi'raj ini, oh tenang kanjeng Nabi, wes dan syahadat wes. Dalam hati kita masih tanda tanya begitu, sudah cepat-cepat syahadat. Bahaya itu, ya. Meskipun itu secara logis mungkin butuh pembuktian, gitu. Tapi lagi-lagi akal kita ya menuntut kan ingin bukti, gitu. Kita harus sadar sesadar-sadarnya bahwa apa yang bisa dijangkau oleh akal itu sangat terbatas. Sedangkan urusan Isra Mi'raj itu urusan Allah, urusan yang mungkin tidak terbatasnya. Urusan Allah nggak bisa dihubungkan dengan akal logis, nggak bisa. Begitu berarti urusan agama itu kalau sing logis banget, nggak begitu. Kita disadarkan bahwa untuk mengukur logis dan tidaknya itu hanya engkau bisa memakai akal. Sedangkan akal itu juga makhluk, benar. Kalau makhluk tentu kan ya sangat terbatas toh, tentu nggak bisa menjangkau yang serba mahal. Jadi sekali lagi iman kepada sesuatu yang dibawa oleh Nabi kepada kita, baik itu tentang kabar, baik itu tentang sebuah kejadian, ya, maka kita wajib percaya, dan itu berarti termasuk iman kepada Nabi. Wa min jumlati ma jaa bihil, dan diantara sesuatu yang dibawa oleh beliau
Satu, al-kutubus samawiyah, yaitu piro-piro kitab kang bangsa langit. Ingat-ingat ini bahasane. Kutubus samawiyah. Kitab-kitab yang dibawa ke langit. Nek Nabi kitab Al-Qur'an toh, ya. Nabi-nabi mempunyai kitab-kitab. Nabi Isa turuni Injil, Nabi Isa turuni Nabi Musa turuni Taurat, Nabi Dawud turuni Zabur, Nabi Ibrahim dituruni suhuf Ibrahim. Suhuf itu ya wahyu tapi bentuk lampiran-lampiran. Sebetulnya ya wahyu gitu loh. Dari para rasul tentu mendapatkan wahyu. Gitu. Bisa berupa suhuf, bisa berupa kitab, ya itulah disebut kutubus samawiyah. Kutubus samawiyah, kitab-kitab yang sifatnya dari wilayah langit, wahyu namanya, itu kutubus samawiyah. Karena kitab-kitab karangan yang menungso ini ya kitab biasa namanya, kitab kuning. Jadi diantara yang dibawa Nabi, yang diceritakan Nabi adalah kitab samawi. Terus wal anbiya, para rasul, para nabi, para rasul dan para rasul. Fayajibu alaina mongko wajib ing atase kita apa al imanu ngimanake bijami'ihim kelawan sekabehane ya anbiya ya rasul. Paman amana mongko sapane wong kang iman sapa man bil ba'di kelawan setengah saja, dunal ba'di ora sebagiane, bahwa mongko utawi man iku kafirun kafir. Yo. Makanya biyen diceritakne kan nabi ini Allah iku akeh. Rasulullah Allah ya akeh. Ya, minimal yang wajib kita ketahui namanya. Ini harus kenal, wajib hukumnya. Murapal dosa. Ya, ada 25 itu. Murapal dosa wajib hukumnya. Adam sampai Nabi Muhammad. Makanya yang kitab tiba Aqidatul Awam itu disebut nih. Dia paling karo arek-arek. Adamun Idrisun Nuhun Hudun Soleh wa Ibrahimu kullun mutaba Butun wa Ismailu Ishakun kada Yaqubu Yusufu wa Ayyubuh tada Su'aibu Harunu wa Musa wal Yasa Dzulkifli Dawudu Sulaimanut taba Ilyasu Yunusun Zakaria Yahya Isa wa Toha. Toha ini maksudnya kanjeng Nabi, teluane Nabi kan Toha. Isa wa Toha. Nah, itu sampai situ. Jadi yang wajib kita ketahui namanya, yang kenal ya, yaitu 25. Adapun selanjutnya yang selain itu, wajib juga kita percaya, cuma secara ijmal. Wajib itu hukumnya. Andaikan ada yang meragukan salah satu di antara Nabi Allah, apa mana ya, meragukan, makanya nek mengenai Nabi Khidir ini aja sembarangan. Iya, Nabi Khidir nangki penabi wis jenenge nabi. Tapi cuma tidak masuk nabi yang dikenal 25 itu kan. Nah, ya kita sing wajib ngimani iman sing kuwi 25 itu. Untuk selanjutnya secara ijma, secara kubra, ya toh? Kalau meragukan salah satu di antara mereka, maka kafir. Bahwa kafirun. Wajibulan wajib apa al-imanu iman bima kelawan barang waqa'a kang kedadian apa malahum marang nabi ma'a umamihim sertani pira-pira umat nabi piye. Mimuqasati syadaiti bayane saking pira-pira kemelaratan. Wa idharil mukjizat lan nglahirake pira-pira mukjizat. Jadi kisah-kisah yang disampaikan dalam Al-Qur'an ini, dari Al-Qur'an itu mengenai cerita Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Ibrahim, jenenge ini. Ya memang betul itu.
apa yang terjadi yang pernah dialami oleh mereka, ya, sampai Nabi Musa jadi kepung tentara Fir'aun, ya, apa yang pernah dialami itu kita wajib percaya apa yang disampaikan dalam Al-Quran, kisah-kisah itu benar. Yang menyampaikan siapa? Ya para nabi, ceritane para nabi dhisik, ya, dalam Al-Quran diceritakan semua itu. Apalagi kisah Nabi Musa itu panjang lebar cerita mengenai tentang ya kesulitan, kemaratan, pernah perang kalah, ya, Nabi di waktu hijrah dikejar-kejar orang kafir, naik turun gunung lembah bersembunyi, yaitu kisah-kisah yang memang pernah dialami, dan kita wajib percaya itu, wajib percaya. Terus wa idharil mukjizat, termasuk ya munculnya mukjizat jika memang dibutuhkan. Jadi begini, di antara para nabi-nabi terdahulu, ya, memang jika suatu perintah hak telah disampaikan, kebenaran sudah disampaikan kepada umatnya, lalu masih tidak percaya, belum pula beriman, akhirnya mereka butuh mukjizat, ya. Tapi ingat, jika mukjizat sudah turun kok masih tidak percaya, ya, kebanyakan cerita umat-umat terdahulu langsung ditumpes, ya. Lalu apalagi yang ditunggu, apalagi yang diminta? Begitu disampaikan sudah, ya, minta bukti sudah, minta mukjizat. Mukjizat ini kan ingin memperkuat bahwa itu nabi benar-benar utusan Allah lah, jadi nggak main-main, nggak abal-abal. Tapi kalau mukjizat sudah diturunkan, panggah tetap nggak percaya, wah ini biasanya rata-rata langsung ditumpes. Umat nabi-nabi terdahulu kan begitu. Betul kan nabi kita sudah nyata-nyata nabiku diusir, ketika mau hijrah minta perlindungan, dan Mekah kan wis diusiri wong to, sampai Arab nok Taif iku nok batehe nek keluargane di sana, gitu. Dengan harapan semoga mendapatkan pertolongan, disambut dengan baik. Tapi justru malah tidak disambut baik, malah dilempari batu. Itu orang Taif buru-buru menerima dakwahnya, ya, Nabi malah dibalangi batu, disorai, diusir, sampai kakinya berdarah-darah. Dalam kondisi seperti itu loh, malaikat Jibril mengatakan, menawarkan Muhammad, andaikan engkau mau, biar aku angkat itu gunung Uhud, aku timpahkan kepada orang Taif. Ya, apa kata Nabi? Jangan Jibril, aku diutus bukan untuk menghancurkan, tapi siapa tahu nanti anak turunnya ada yang beriman. Ya, itu giliran Nabi kita begitu. Jadi diiman, termasuk bagaimana Abu Lahab nyoto-nyoto wis anake wis apa anak dicas neraka kan, tabat yada Abi Lahab, paman Nabi itu. Ternyata apa? Ada putra beliau yang beriman, gitu, Abu Jahal, anak itu kan sing iman, gitu. Anaknya beriman, anaknya Ikrimah itu, Ikrimah bin Abu Lahab. Itu kan bapaknya kaya ngono, bisnis. Nah, itu harapan Nabi begitu. Itu kalau Nabi dulu langsung tumpes saya, entek gitu. Apalagi cerita Nabi Nuh itu, sampai ditumpes melalui banjir bandang.
Itu cerita konon sampai meliputi separuh dunia tenggelam. Ya tumpes tuh kaum sing isih mung tinggal yang ada di atas perahunya itu mukjizat. Bismillahirrahmanirrahim. Kata balagu sehingga nekake sapa para rasul at-tauhid ing agama tauhid, ajaran tauhid. Wa mimalan iku setengah saking barang jaa kang nggawa rawuh bi kelawan nggawa ma sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al Isra'u utawi peristiwa Isra. Kita Isra'u iki artine oleh nglakokake Allah bi kelawan Nabi min Makkah saking negara Mekah ilal Masjidil Aqsa menuju tumeka marang Masjidil Aqsa. Wal mi'raju lan peristiwa mi'raj. Isra dhewe mi'raj dhewe ya. Mi'raj Nabi Muhammad bil jismi kelawan jisim war ruhi lan ruh. Ingat lagi. Ini kitab Fathul Majid ya. Karangan Mbah Nawawi enggak macam-macam ya ta. Mi'raj Nabi itu bil jismi war ruh. Ingat gitu. Ya nganggo jisim ya sak rohe pisan. Iki keyakinan kita loh ya. Keyakinan kita ahli sunnah. Enek sing keyakinan ngene ben urusan dhewe. Sepenting kita ngikutin para masyayikh. Kitab iki sing aran Mbah Nawawi wonten. Ya ta? Sing kitab anu iki. Mengatakan begitu. Wal mi'raju bil jismi war ruhi. Jadi ora kok roh tok, nek roh berarti nyukur nyipi Kanjeng Nabi. Enggak, jadi bil jismi war ruh. Terus wa mimalan iku setengah saking barang jakan teko bihi kelan goma sapa Kanjeng Nabi soalul mungkabri pitakon kubur, pitakone malaikat munkar nakir. Iku Nabi sing dawuhne, kita wajib percaya. Ya ta? Wajib percaya. Wa utawi pitakon kubur iku ba'dan sirafin nas. Ingat-ingat iki. Yaiku sakwise bubare para menungso saking kuburan. Ngono iki rasa mbok panjang lebarkan nek ngono ditunggoni ae ben ditakoni. Ya, enggak secara akal. Kadang-kadang kan ngono. Nek ngono rasa mulih-mulih wong-wong ben malaikat ra sida nakoni. Secara lumrahe ngono. Nek wong wis padha balik baru malaikat datang. Kemarin di dalam keterangan kitab lain ada kita tanbih itu lah. Kata ternyata begitu roh itu dihadapkan pada Allah, kembali ke sana, sejenak Allah perintah malaikat kembalikan ke jasadnya. Guna apa? Guna proses pitakon malaikat munkar nakir. Bisa kita bayangkan itu jasadnya baliknya roh baliknya jasad. Nok ndelok kubur sing ukuran sakmono kuwi, ya ta? Jadi begitu balik tangi koyok dene tangine wong tekok turu. Tangi turu ngono kene. Di saat itulah orang lagi sadar bahwa dia benar-benar sudah meninggal. Wis pokoke bingung gak kar-karuan. Koyok turu. Perasaan iki mau aku nggo bantal empuk. Selimutku orang ini, lah kok saiki kok weteng dedet, bantalku kok guling gelui loh. Di saat itu endekan dia bisa menangis menjerit sejadi-jadinya. Ya, gak pati suwe langsung ini, wah teko loro, ditangekne disendetke. Is ibarat cara wong geru-geru nangis, gak bisa kita bayangkan kayak apa. Andai kan kita lagi nanti begitu, ya, makanya biaya-biaya yang dalam kubur itu sesuatu yang mengerikan. Para sahabat saat Nabi bercerita tentang siksa neraka, ya ngeri sih, cuma enggak segitu ngerinya.
Tapi begitu Nabi menceritakan tentang siksa kubur, perjalanan di kubur, pada menangis sejadi-jadinya. Saya ndelok ngono kuwi, ngerinya. Ya. Itu ceritanya Nabi sing cerita, kita wajib percaya. Sing maksudnya sing nyampe iki Nabi. Sok ben nek mati ya iku bakal ana pitakon. Sing ditugasne iku jenenge malaikat munkar nakir. Proses pitakone ya nek diterangkan ing kitab yang lain itu ya kaya ngono mau. Ternyata roh itu dikembalikan ke jasad. Terus bi fayadkhulu alal mayyiti malakani. Fayadkhulu mongko mlebu alal mayyiti ing atase mayit sapa malakani malaikat loro yusama kang den arani sapa ahaduhuma salah sijine malaikat loro munkaron ing malaikat munkar wal akharu lan sing wenehe nakiron ing malaikat nakir. Payu jerisanihi mongko nglungguhake sapa malaikat loro ing mayit wa yasalanihi lan takon sapa malaikat loro ing mayit anil aqaidi. Iki sing ditakoni apa? Anil aqaidi saking pira-pira aqaid akidah. Fakot mongko bloko tentang akidah. Jadi keyakinan itu akidah. Di sini masa tiga ini kalimat loro kuwi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sekaligus sak kandungan artinya. Nah, ini takon kuwi. Saiki nek pengin ora bingung latihane. Jadi ini kan ngono kan wong rada semprul kan ngono. Saiki alung dihafalno ae. Pitakone kan sudah jelas, gitu. Cara rahasia ujian kan naskah ngene wis dibocorne. Silakan. Ya. Wa yas'alani kulla syakhsin bilisanihi khilafan liman qala kullu syakhsin bisur ya niyati. Wa yas'alani lan takon sapa malaikat munkar nakir kulla syakhsin ing saben-saben wong bilisanihi kelan bahasane wong. Ada nek nakoni wong Jawa ya basa Jawa to ya. Nek nakoni wong Inggris ya bahasa Inggris. Berarti malaikatnya menguasai seluruh bahasa. Khilafan kalenulayani liman marang wong kala kang dawuh sapa man kula sasin utawi saben-saben wong bisuryani iku den takoni kelawan bahasa Suryani. Apa maksudnya iki? Payakulani mongko dawuh sapa malaikat loro lahu maring mayit marrabbuka. Nah ini pertanyaan ini yang talqin kan ngono ta. Pokoknya sekitar itu akidah. Man rabbuka man iku sapa rabbuka te pengen sira. Wa maran iku apa dinuka te agama ira. Wa maran iku apa i'tiqaduka utawi i'tiqadmu. Wa maran iku apa alladzi mita iku apa atau perkara apa sing mbok tetepi alladzi mitana kang mati sira alaihi ngatasi alladzi pamalan iku apa takulu ngucap sira fi hadan nabi ing ngatasi ing dalem ikilah Nabi Muhammad. Artinya ngene, di antara pitakon malaikat itu selain siapa Tuhanmu, apa agamamu, siapa nabimu dah. Nek ini bukan siapa nabimu, apa etikotmu, terus mengenai nabi ini pertanyaannya bukan kok siapa nabimu, bagaimana pendapatmu tentang iki nabi gini. Iki orang laki-laki maksudnya dimaksudnya ya kanjeng nabi ini maksudnya bagaimana pendapatmu atau penilaianmu tentang orang laki-laki ini sing dimaksud itu kanjeng nabi. Nah kita piye jawabnya? Wa fi riwayatin dan disebutkan dalam riwayat yang lain fir rajuli yang dalam iki wong lanang. Ada yang mengatakan bagaimana pendapatmu tentang nabi iki, Nabi Muhammad ini? Ana maneh pitakon bagaimana pendapatmu tentang laki-laki ini?
Sing dimaksud ya kanjeng Nabi ku ngono lho. Alladzi bu'itsa fikum, yang telah diutus kepadamu. Mau dijawab ditakoni ngono saiki biasa bagaimana pendapatmu tentang Nabi. Saiki dilatih kuwi. Mumpung malaikate rung gerang. Ya ta? Nanti latih saiki nek dianek petakon ngono ya apa? Bagaimana pendapatmu tentang Nabi Muhammad yang telah diutus kepadamu? No. Terus piye? Fayujibu mongkon jawabi sapa al mayitu mayit bi hasbima, kelawan milang-milang barang mata kang mati sapa mayit alaihi ing atase ma. Ya min imanin nyat bayane saking iman au kufrin utawa kufur. Lalu mayit itu menjawab sesuai dengan keadaan ia matinya. Jika iman mati dalam keadaan husnul khotimah, maka dia akan menjawab dengan lancar. Jika kondisi mati su'ul khotimah, ya gelepotan yang jawab. Ya, padahal yang tangan malaikat tuh enek godone bisa. Ayo, kayak saya jawab langsung perek ngono. Ye. Nak mati lah, nek mati kan ya wis. Pikir kan ngono to? Iya, nek mati terus wis ngono karuan. Ya. Ternyata di sana bukan kok menyelesaikan masalah, malah baru mulai permasalahan. Jadi disitulah. Nek delok kronologi ceritane kaya ngono kan, masya Allah. Nek wong ning donya sak enake dhewe kok dolim tenan. Ora mikir kaya ngono nasibe sampean kaya apa. Fayaqulu mongko ngucap sapa al mukminu wong mukmin. Nek wong mukmin sing mati ya sing ditakoni, Rabbi Allah. Pangeranku Gusti Allah. Wa hadan nabiyyu, sedangkan ini nabi, yang dimaksud pertanyaan yang kedua tadi. Iku Muhammadun, ya Nabi Muhammad, nabi jadi nabiku. Amantu bihi, aku beriman kepadanya. Wa bima ja'a bihi, dan kepada apa yang dibawa olehnya. Mana? Iku yang sing maksud iku kan Nabi Muhammad to. Oh ya iku nabiku, iku rasulku, iku aku iman iku. Aku iman percaya terhadap apa saja yang beliau sampaikan. Mengenai tentang neraka, swarga, apa pahala, dosa, hal-hal yang gak kelihatan maupun yang kelihatan. Terus jawab mana? Wa dinil Islam, sedangkan agamaku Islam. Jawabannya kita telu mau. Pangeranku Allah. Mengenai wong lanang sing mbok takokne mau iku Muhammad, iku kanjeng nabiku iku. Wis, beres to? Agamaku Islam. Titik wis. Lah nek wong kafir wa yaqulul kafiru, lalu jawab sapa wong kafir wal munafiqu lan wong munafik, la adri, aku gak ngerti malaikat. La adri, ora weruh ingsun. Ye, gitu. Maksiatan yang dunia ini kumpulane wong santri-santri yang ngerti lah, yang pengen ngucap Allah nu ya iso to janjane. Wong istighfar hari-hari kan denger dia. Tapi karena kondisi matinya dalam keadaan su'ul khotimah, delalah nang kono pe muni ngono ya ora iso. Padahal kalimat itu neng dunia sehari-hari didengar wong kumpulane para santri. Ya ta? Bendina didengar, tapi arep ngucap gak iso, delalah muni apa malaikat, aku gak ngerti malaikat. Nah itu masya Allah. Jadi fayuqalu lahu la daroita, fayuqalu mongko nuli den ucapaken lahu maring wong kafir mau, la daroita wala talaita. Gimana nih? Orang wurung siro, wala teretan orang moco Quran siro.
Jadi ini kowe iki cara pertanyaane iki, kowe iki la daroita wala talaita. Kok sampai ora weruh iki lho piye ta kowe iki? Gitu. Apa kowe ora pernah mendengar atau kamu tidak pernah membaca Al-Qur'an? Resmi akhirnya wala wayatribanihi bimirzabatin min hadidin. Iki ujung-ujunge ngono. Wayatribani mongkon lan mungkuli sapa malaikat loro ing mayit bimirzabatin kelawan goto min hadidin kang tetep saking besi, goto teko besi. Iku maknane di semak tenanan dikira aku nganu kok badani. Jadi min hadidin saking besi. Jadi tangannya malaikat itu sangat sini ada khutone. Begitu gak bisa jawab langsung prak mereka. Lawijtama'a langkang lamun toh kumpul sopo ahlul ardi penduduk bumi. Alaiha ing atase mirzabata. Godone malaikat itu. Ma aqalluha mongko ora bisa ngangkat ing sabata. Jadi andekan wong sak donya iki bumi iki kon ngangkat godone malaikat gak kuat. Bak nongun ditibakne wong sitok perek. Bisa dibayangkan ta? Faya syekhu mongko nulin jerit sapa mayit syekhatan kelawan jeritan. Fayasma'uhu mongko nuli padha krungu ing jeritan mau. Sapa jami'ul khayawanati apa jami'ul khayawanati pira-pira kewan illa sakolain kejaba sakolain itu jenis makhluk loro sing dimaksud sapa jin karo menungso. Sakliyane jin menungso krungu kabeh godone malaikat ceblok belek iku. Krungu ceritane mayit ning kubur iki. Ya jadi teni nek pas badane mati terus kok tau-tau nek pitik langsung wah kakak. Wah berarti krungu iku. Dengerane. Jadi sing ora krungu mung jin karo menungso ilas sakolae. Kejaba menungso lan jin. Mergo apa? Rahmatan krono melasi bihima kelawan karone sakolen li annahuma krono setune sakolen lau sami'aha lamun toh padha ngrungu sapa jin lan menungso ing jeritan mau lada mongko yakti ajur mereka ngene wasu'alu utawi pitakon kubur iku marotun wahidatun mung saambalan sepisan khilafan berbeda maksudnya beda pendapat liman terhadap orang kola yang mengatakan arbauna ing 40 maksudnya ada yang mengatakan pitakon itu sampai 40 kali wah ayat. Jadi ngono mau prosesnya. Ini menerangkan tentang makna kalimat Muhammadur Rasulullah. Sampai sepanjang ini ya ternyata berkenaan dengan siksa kubur, pitakon kubur, nikmat kubur, termasuk sumber pitakon nikmat swarga, siksa neraka, ganjaran dosa iku ternyata sesuatu yang wajib kita imani, percaya karena itu semua adalah yang menyampaikan adalah Nabi kita. Artinya sesuatu yang dibawa oleh Nabi kepada kita wajib. Dan demikian berarti kita telah mengimani apa yang menjadi kandungan kalimat Muhammadur Rasulullah. Jokeh kuwi jokeh, ora kuwi tok jan. Iku urung selesai ta? Jokeh.
Jadi di antara iman kepada Nabi termasuk iman kepada sesuatu yang dibawanya, yang disampaikannya pada kita. Ya, kayak siksa kubur mau. Belum lagi siksa neraka, belum lagi ganjaran swarga, belum lagi syafaat. Ya, ada syafaatul udmah yang berkenaan dengan syafaat ini nanti. Itu semua ya kandungan dalam kalimat Muhammadur Rasulullah, atau biasa disebut dengan syahadatur Rasul. Nah, baik sampai di sini dulu. Wa mimma ja'a bihi dhammatul qabri. Nah, ini lebih ngeri lagi, bab kuburan lagi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.